Бисмиллахир-рахманир-рахим. Авс кӀанта Шаддада дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Саййидул истигъфари ан такъула». Гечдар дехар, Деле къиношна гечдар дехарехь эла ларалуш долу, уггар доккха, уггар дика, уггар гӀоли долу доӀа ларалуш дерг ду ахьа хӀара дешнаш алар, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «Аллахумма анта рабби», везан Дела, я АллахӀ, хьо сан Дела ву-кх, хьо сан Эла ву-кх. «Ла илаха илла анта», хьо воцург кхин Дела вац-кх. «Халакътани», со кхоьллина-кх ахь, со кхоьллинарг ву-кх хьо. «Ва ана Ӏабдука», со хьан лай а ву-кх. «Ва ана Ӏала Ӏахдика ва ваӀдика мастатаӀту», сайн ницкъ ма-кхоччу хьан Ӏахдан тӀехь, хьуна динчу ваӀдан тӀехь ву-кх со. Сайн ницкъ ма-кхоччу сайга лелалучу кепара хьуна дина долу хьан ваӀда кхочушдеш, хьуна муьтӀахь хуьлуш ву-кх со. «АӀузу бика мин шарри ма санаӀту». Айса дина долчун вонах хьоьца ларло-кх со. «Абуу лака би ниӀматика Ӏалайя». Ахь суна дина долчу диканца къера хуьлу-кх со, мукӀарло до-кх ас ахь суна дина долчу диканца. «Ва абуу лака би занби». Сайгара даьлла долчу къинна а къера хуьлу-кх со, сайгара къа даьлла хиларна мукӀарло до-кх ас. «Фагъфир ли», гечдехьа суна тӀаккха. «Фа иннаху ла ягъфиру зунуба илла анта». Бакъдолуш къиношна гечдийриг хьо бен вац-кх, ахь бен геч ца до-кх къиношна. Гечдехьа суна, везан Дела. Къала, кхидӀа аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дийцинчул тӀаьхьа: «Ва ман къалаха минан нахари», Ӏуьйранна иза де долалучу хенахьа я цхьана дийнахьа иза аьлчи цхьаммо, мукъинан биха, билггал ша цу юкъахь долчу маьӀнах тешаш волуш, «фамата мин йовмихи къабла ан юмсия», тӀаккха суьйренга валале и цу дийнахь валар нислахь, «фахува мин ахлил джанна», ялсаманин охӀлунах ма ву иза. «Ва ман къалаха минал лайли», тӀаккха цхьаммо иза буьйсанна алахь, «ва хӀува мукъинун биха», оцу чохь долчу маьӀнех билггал тешна а волуш, тешаш волуш, «фамата къабла ан юсбихьа», тӀаккха Ӏуьйренга валале нагахь санна иза валар нислахьа, «фахува мин ахлил джанна», ялсаманин охӀлунах ма ву иза. ХӀара хьадис имам Бухарис дийцина ду. Гечдар дехара эла ларалуш долу дешнаш ду шуна, гечдар дехарехь уггар дика долу, уггар деза долу, уггар даккхий долу дешнаш ду шуна ша шуьга хӀинца дуьйцуш, ладогӀалаш шайна аьлла. И дешнаш хӀун ду аьлчи: «Аллахумма анта рабби ла илаха илла анта». Везан Дела, я АллахӀ, сан Дела ву хьо, сан Эла ву хьо, хьо воцург кхин Дела вац-кх. «Халакътани», ахь кхоьллина ву-кх со, «ва ана Ӏабдука», со хьан лай а ву-кх, «ва ана Ӏала Ӏахдика ва ваӀдика мастатаӀту», сайн ницкъ кхоччуш кепара хьуна динчу ваӀдан, со хьуна муьтӀахь хир ву аьлла, айса хьо цхьаъ вийр ву аьлла, айса ахь бохург къобалдийр ду аьлла, айса дина долчу ваӀданна, сайн тӀедоьжна долчу декхарна сайн ницкъ кхоччуш кепара муьтӀахь ву-кх со. Цу тӀехь лаьтташ ву-кх со, я АллахӀ. «АӀузу бика мин шарри ма санаӀту», айса дина долчу хӀуманна вонах хьоьца ларло-кх со, соьгара даьлла долчу вочу хӀуманах, айса дина долчу хӀуманна вонах хьоьца ларло-кх со. «Абуу лака би ниӀматика Ӏалайя», ахь суна дика дина хилар, ахь суна диканаш дина хилар, ахь суна ниӀмат делла хиларна къера хуьлу-кх со, мукӀарло до-кх ас, дуккха а диканаш ду-кх ахь суна деш, дика дина-кх ахь суна, ниӀмат делла-кх ахь суна, хӀора дийнахь деш ду-кх ахь суна и дика, хӀора дийнахь луш ду-кх ахь суна и ниӀмат, оцунна къера ву со, тӀелоцуш ду-кх ас иза, я АллахӀ. «Ва абуу лака би занби», сайн къинна а къера ву-кх со, сайгара дийлина долчу къиношна а, сайгара даьлла долчу вочу хӀуманна а къера ву-кх со, мукӀарло до-кх ас иза, тӀелоцу-кх ас иза. «Фагъфир ли», ткъа гечдехьа ахь суна, я АллахӀ, гечдехьа суна оцу сан къиношна. «Фа иннаху ла ягъфиру зунуба илла анта», бакъдолуш къиношна ахь бен геч ца до-кх. И дешнаш ду уьш чӀогӀа доккха маьӀна долу, чӀогӀа хаза маьӀна долу, шайна чохь хаза маьӀна долуш, доккха маьӀна долуш долу дешнаш ду уьш. И дешнаш аьлла верг цхьана дийнахь, оцу дешнех теша а тешаш, цу дешнаш чохь долчу маьӀнех билггал теша а тешаш, и дешнаш аьлла верг суьйренга валале нагахь санна и валар нислахьа, ялсаманин охӀлунах ма ву иза, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Буьйсанна цхьаммо и дешнаш алахь, тӀаккха и билггал теша а тешаш, оцу дешнаш чохь долчу маьӀнех билггал теша а тешаш цо уьш алахь, Ӏуьйренга валале иза валар нислахьа, ялсаманин охӀлунах ма ву иза, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу кепара долу и дерриге, и дика маьӀнеш, и хаза маьӀнеш, и тоба дар маьӀнеш шайна чохь долу дела, цундела гечдар дехара эла а лерина и дешнаш. Цу дешнаш чохь долчу маьӀнех билггал теша а тешаш, цхьана дийнахь и ала аьлла сарле велларг ялсаманин охӀлунах ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Буьйсанна ала аьлла билггал цу чохь долчу маьӀнех теша а тешаш, тӀаккха Ӏуьйренга валале и валар нислахьа, ялсаманин охӀлунах ву аьлла и дешнаш аьлла верг. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.